Nyob zoo nawb ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, tsis hais tus nyob deb nyob ze los yog tias nyob rau lub teb chaws twg los ib yam na yom. Kuv zoo siab hnub no rov qab los ntsib nej sawv daws dua na yom. Kuj yog tias ntev tshaj plaws li lawm tsis tau los tham xov xwm rau nej sawv daws tau mloog los yog tias tau saib thiab tsis tau los ua ub ua no rau nej sawv daws tau saib lawm. Tab sis nyob li hnub no kuv ho yuav muab ib qho xov xwm tshiab tshiab coj los tham los yog tias coj los tso rau peb sawv daws tau saib thiab tau mloog txuas mus ntxiv rau yav tom ntej. Yog li no kuv vam thiab cia siab hais tias nej txhua leej txhua tus yuav ua siab ntev nrog kuv mloog xov xwm los yog tias qhov xov xwm no thaum pib mus txog rau thaum xaus thiab yom, seb ho yuav zoo li cas. Yog li ntawd, kuv yuav tham qhov xov xwm no, thov tus tswv uas tso cov video no tuaj los yog tias tus txiv tsev no ne yom, kuv muab coj los tso me ntsis no rau peb sawv daws tau saib ua kev paub los yog tias ua kev kawm na yom. Kuj yog txaus hlub kawg nkaus na, txaus hlub kawg nkaus thiab kuj tsis tau pom dua ib zaug li thiab. Yog li no, ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, qhov xov xwm no nws kuj tshwm sim tuaj nyob rau hnub vas thib 23 lub 5 hlis 2021 no. Lub sij hawm yog thaum 3 moos los yog tias 3 sij yav yuav tsaus ntuj na yom. Nws kuj yog tshwm sim nyob rau sab xeev Luam Phab Npas na yom, sab xeev Luam Phab Npas, lub moos yog hu ua moos Coos no na yom. Lub npe zos kuj tsis paub thiab yom. Yog li ntawd, nkawd ib khub niam txiv no kuj yog yug tau muaj peb tug plaub tug me nyuam thiab, dua li cov hlob ces kuj hlob li peb tug ntawm no lawm, tab sis tshuav ib tug tseem mos mos liab tseem nyob nruab hlis na yom. Kuj tsis paub tias yog tim li cas ntshe tus niam ua kua mis txeej rau qhov twg muaj tsiaj yaim tau los yog ua li cas thiab. Xob kuj tau muab tus niam tua na yom, ua rau tus niam kuj tau tag lub neej txoj sia mus lawm. Nyob rau ntawm lub tsev no lawv tab tom muab tus niam coj los ua dab ua qhua los yog tias ua kev cai nyob rau ntawm lub tsev no na yom, kuj tias tsis muaj vaj muaj tsev lawm thiab. Lub tsev los kuj hnyiab tag lawm thiab ces kuj muab ntaub vov li no, ces muab tus niam coj los ua dab ua qhua rau hauv lub tsev hauv no xwb na yom. Kuj yog ib qho uas txaus hlub thiab txaus ntshai kawg nkaus na ib tsoom phooj ywg. Txhua tsav txhua yam ces sau hlo rau hauv lub vaj lub tsev no tag nrho li na yom. Yeej tsis tshuav ib yam dab tsi yuav seem li lawm. Yog li no tshuav plaub tug me nyuam thiab tshuav leej txiv lawm xwb na. Txhua tsav txhua yam koom ub no ces yeej yog kub hnyiab tag nrho nrog lub tsev mus lawm. Tus niam los kuj yeej kub hnyiab thiab na yom, tus niam los yeej kub hnyiab thiab. Ces kuj yog ib qho kev puas sij los yog tias piam sij loj kawg nkaus. Ntawm no yog tus me nyuam mos na yom, ntawm no kuj yog tus me nyuam mos mos uas nyuam qhuav yug los yog tias tseem tsis tau puv hli na yom. Kuj yog ib tug me nyuam ntxim hlub thiab. Kuj yog ib tug me nyuam uas ntxim hlub kawg nkaus thiab na yom, tab sis leej niam kuj ho tau muab tso tseg rau leej txiv. Qhov no nws kuj yog ib qho kev uas nyuaj siab tshaj plaws na yom, vim rau qhov tias lub tsev los kuj tsis muaj nyob, txhua tsav txhua yam los kuj tsis muaj lawm. Tsuas yog tias tshuav ib leeg ib ce khaub ncaws hnav ntawm pob tw lawm xwb, kuj yog ib qho kev nyuaj kawg nkaus na yom. Txoj kev no yeej tsis muaj leej twg xav tau li na ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na, ib sij huam xwb nws kuj ho zoo li no mus lawm na yom. Yeej tsis xav tias yuav zoo li no kiag li na yom. Tab sis kuv ib tsoom phooj ywg nej txhua leej txhua tus nej leej twg txawm nyob deb nyob ze los muaj dej siab ho pab nyiaj tuaj mus rau cov txiv tub no ua vaj ua tsev nyob, los tuaj mus pab tau na yom. Ntawm no kuj yog tias cov txiv tub no muaj tus mos mos kuj tseem puag ntawm xub ntiag ntawd ib yam thiab. Tsis muaj vaj muaj tsev nyob li na, vaj tsev los kuj hnyiab tag li lawm, khaub ncaws hnav los kuj tsis muaj li na, tshuav ib leeg ib ce hnav ntawm lub cev li no ntawm qhov peb sawv daws pom no xwb na yom. Kuj yog tias txaus hlub kawg nkaus na, txaus hlub tshaj plaws li lawm. Ho yog ib qho hais tias txaus ntshai tshaj plaws li thiab. Yog li ntawd, kuv coj nej peb los saib los yog tias tham txog ntawm cov xwm txheej no me me li no xwb. Dhau qhov no mus kuv ho yuav coj peb sawv daws mus mloog txog ntawm tus tswv tsev no nws tham ob peb lo lus thiab. Qhov no na yog kiag tus tij no lub tsev na. Qhov kub hnyiab tag no yog peb tug me nyuam na yom, nej yuav pom no. Tus niam los tab tom ua kev dab qhua pem. Tij, koj hais ib lo lus rau hauv no seb. Ntawm no yog kuv lub tsev uas kub hnyiab nej tau pom, nej sawv daws tau pom tau saib na. Ntawm no yog lub tsev uas cov phooj ywg no tuaj thaij rau nej sawv daws tau pom tau saib yog kuv lub tsev na. Tam sim no ces yeej kub hnyiab tag lawm yom, nej yeej tsis tshuav dab tsi li yom. Kub hnyiab tag tsis tshuav ib yam dab tsi no, ces kuv pom cov taug toob taug taw no lawm xwb, tsis tshuav ib yam dab tsi li lawm. Ces nej sawv daws kuj pom no yog ib txhia kuj hais tias dag, qhov no tiag tiag na. Qhov no tsis yog dag, no yog ib txoj kev txom nyem, leej twg los yeej tsis xav ntsib na yom. Qhov no yog qhov ib txhia huam xwb. Sawv daws ho pab hlub tus tij no thiab, txom nyem li na. Tam sim no ces tus me nyuam ntxhais me aib no nws yeej tsis muaj kho tsau li na. Wb tuaj los wb kuj maj maj thiab ces tsis nco qab lawm thiab, ces wb mus rov qab mus mas wb mam yuav tuaj dua na. Lub tsev kub hnyiab tag, pom li nej pom no na yom. Lub vaj tsev yeej kub hnyiab tag, cov me nyuam los twb coj ntxiv lub no xwb. Thov nej sawv daws ho pab hlub thiab cov phooj ywg sawv daws. Peb Hmoob yuav tsum peb hlub peb Hmoob na, sib pab. Nej sawv daws pab leej kho tuaj, peb yuav tuaj ua tsev rau tus tij no nyob na yom. Peb tus me nyuam ab tub es, no hais tias nej niam tso nej tseg lawm es, txhob tua nej niam no es lub sij hawm no nej puas pom nej niam es tuag li cas, nej puas paub, nej puas pom li? Me tub, koj tus tub hlob koj sim piav seb. Nws hais tsis tau, nws tu siab heev na tus tij no. Txhob quaj, txhob quaj na. Txhob quaj na, hais na. Txhob quaj na, koj tsis hais no. Tus me nyuam tub no tu siab, nws hais tsis tau na. Ces nej pom nej niam vau ntawd ces nej niam ib sawv ces nej xob nthe yog nej cia li khiav xwb yom? Yog li cas? Me tub, koj tus hlob koj piav na mog. Los, nej khiav ces nej tsis los, nej tsis tom qab los hais seb koj niam nej dhia mus ces nej mus hais lawv xwb puas yog los li cas? Peb tus me nyuam tseem me me ces tsis paub dab tsi na yom, ces tus tij no nws pom qab hau nws hais tsis tau nws quaj quaj xwb na. Pab hlub kawg nej tij MB lossis tij Xyooj na yom, nej cov ua tij nej ho xav pom ho hlub thiab thov nej ho pab thiab na. Tam sim no ces cov me nyuam tub no lawv tsis muaj khaub ncaws hnav, tshuav kiag tib ce no na. Tus hlob no pab tab sis tus yau tom no ces tseem tsis tau pom qab pes tsawg. Thov nej cov tij ho pab hlub thiab na. Es thaum nej niam vau ntawd nej twb mus diaj nej niam thiab yom? Es nej mus diaj niam tias, Ob niam, tsev kub hnyiab peb khiav no los? Nab tub, lub sij hawm ntawd ces xob tua koj niam ntawd ces nej yeej pom koj niam vau kiag ntawd yom, puas pom? Tsis pom tau nco ces koj niam twb vau xwb yom? Txaus hlub kawg li na, thov sawv daws ho pab hlub thiab. Peb tug me nyuam no tseem yau thiab, tseem tshuav tus yau thiab, yog muaj tsis tau puv li na, muab kom rau hnub na yom.